Սիրելիներ, Պօղոս եղբայր եւ Ղազարեան ծնած է Դամասկոս ու արժանաւոր որդին է Սամուէլ եւ Աննա Ղազարեաններու, որ շատ անգամ այցելած են մեր եկեղեցին եւ օրհնած են մեզի։ Դամասկոսի եղբայրութեան եկեղեցւոյ ծառայած են տարիներով հաւատարմաբար։ Եւ ունեցած են Պօղոս եղբայրը եւ հետ, եւ Հուրին, Պօղոսը, Հրակը արդէն իսկ մեր եկեղեցւոյ բեմին վրայ եւ այլուր շարունակաբար կը ծառայեն Քրիստոսի իրենց տրուած պարգեւներովը մեր մէջ, Աստուծոյ փառք կու տանք անոր համար։ Տիրոջը խօսքը փոքր հասակէն լսած է Պօղոս եղբայր եւ սորված է, միշտ յաճախելով կիրակնօրեայ դպրոց պատանեաց եւ երիտասարդաց, լման նուիրում եւ ապաշխարութիւն ունեցած է 17 տարեկանին եւ անկէ ի վեր դարձած է Աստուծոյ հաւատարիմ զինուոր եւ ծառայ եւ ծառայած է բոլոր այս տեղերուն մէջ՝ կիրակնօրեայ, պատանեաց, երիտասարդաց եւ այլն, եւ ապա մաս բերած է եկեղեցւոյ եւ իր շինիչ պատգամներովը։ 2023-ին միասնաբար ուխտագնացութիւն մը ըրինք Հայաստան, մեր Union-ի, եկեղեցւոյ Union-ին հետ, եւ Պօղոս եղբայր, Հուրի քոյրն ալ այդ պասին մէջն էին, եւ շատ հաճելի ժամանակներ անցուցինք միասին։ Անկէ անմիջապէս յետոյ անոնք Լիբանան գացին սպասելու համար իրենց Ամերիկայի հասնելու պարագային։ Այնպէս որ Միացեալ Նահանգներու Փասատինայի մէջը հիմա կը բնակին անոնք, եւ հիմա անոնք ընտանեօք, ինչպէս ըսի, կը ծառայեն մեր եկեղեցւոյ մէջ, ինչպէս ծառայած են եղբայրութեան եկեղեցիի մէջ բոլոր ժամանակ Դամասկոսի մէջ։ Հիմա ունկնդրենք իրեն տեսնելու, որ Տէրը ինչ ունի այսօր Պօղոս եղբօր միջոցաւ մեզմէ ամէն մէկուս ըսելու։ Հրամէ Պօղոս եղբայր Ղազարեան։ Բարեւ։ Բարեւ։ Բարեւ եղած էք։ Բարեւ տեսանք։ Այսօր Աստուծոյ խօսքէն պիտի լսենք բան մը, որ մեր մարմիններուն մէջ կայ։ Ոչ կը յոգնի, ոչ ալ կը հանդարտի։ Գիտցա՞ք ինչ է։ Մի քանի համար պիտի կարդամ միայն Սուրբ Գիրքէն, Յակոբու գլուխէն, երրորդ գլուխէն, վասն զի ամէնքս ալ շատ յանցանքներ կ'ընենք։ Եթէ մէկը խօսքով յանցանք չընէ, անիկա կատարեալ մարդ է, որ կարող է բոլոր մարմինը ալ սանձել։ Նաեւ երէկ կ'ըսէ, այսպէս ալ լեզուն պզտիկ անդամ է, բայց մեծ բաներ կը խօսի։ Յակոբու 3:6 կ'ըսէ լեզուն կրակ է, Յակոբու 3:8 կ'ըսէ լեզուն թոյն է։ Աղօթենք։ Ով ընդհանուր Հայրը, զոր Աստուած երկնքի մեր բնական Տէրը, միայն քեզի կը վայելէ փառք եւ պատիւ, զօրութիւն։ Քեզի փառք կու տանք աս այդ համար, դուն մեզ օգնես, Սուրբ Հոգիովդ առաջնորդես, այսօր միայն քեզի նայենք, միայն քեզի լսենք եւ միայն քեզի հնազանդինք։ Աս բոլոր բաները։ Ամէն։ Ուրեմն ըսինք, մարմնի մէջ բան մը կայ, ոչ կը յոգնի, ոչ ալ կը հանդարտի։ Աս լեզուն պզտիկ անդամ է, բայց մեծ բաներ կը խօսի։ Վտանգաւոր, վտանգաւոր անդամ է։ Եթէ մենք մեր լեզուները զսպենք, կատարեալ մարդ կ'ըլլանք, կարող ենք յանցանք չգործել։ Գիտէ՞ք, աս լեզուն քանի բառ կը խօսի օրական։ Տիկինները, տիկինները 5000-էն 18,000 բառ կը խօսին։ Կան տիկիններ աւելի քիչ կը խօսին։ Երիտասարդները 2000-էն 4000 կը խօսին։ Կան երիտասարդներ կան չէ։ Աստուած մեզի տուած է երկու աչք, երկու ականջ, երկու ձեռք, բացուած է մէկ սեղան, որ լաւ մտածենք, հանդարտ մտածենք, հանդարտ խօսենք։ Աստուած գիտէր թէ մենք ամէն օր մեր լեզուներովը մեղք պիտի գործենք եւ կը պատահի։ Այսօր պիտի լսենք թէ ինչ աս լեզուն։ Հինգ կէտերէն, լեզուն կրակ է, Յակոբու 3:6։ Կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, լեզուն կրակ է։ Աս պզտիկ անդամը, բայց մեծ բաներ կը խօսի, մեծ բաներ կ'ընէ։ Պզտիկ կրակ մը անտառներ կ'այրէ։ Պզտիկ լուցկի մը, կայծ մը, տուներ, խանութներ կ'այրէ։ Ո՞վ աւելի արագ կը ներէ։ Տիկինները աւելի արագ կը ներեն, չէ՞, երիտասարդները։ Ո՞վ աւելի արագ կը ներէ։ Տիկինները։ Տիկինները աւելի արագ կը ներեն։ ընել չեմ մոռնար։ Երբ մենք մէկու մը խօսք մը կ'ըսենք, կը նայինք թէ տարիներ անցեր է, բայց այդ դիմացի անձը չէ մոռցած։ Եւ որ առիթը գտնայ, քեզի կ'ըսէ, այն օրը, կարելի է քեզի թուական ալ կու տայ, այն օրը կ'ըսէ քեզի, այն օրը ինծի քու խօսքերովդ կրակի պէս այրեցիր։ Երկրորդը, լեզուն մահ կը տանի։ Առակաց 18:21։ Սողոմոն իմաստուն կ'ըսէ. «Մահը ու կեանքը լեզուին ձեռքը են»։ Մեր խօսքերը մահ են, թէ ոնց թէ կեանք։ Եթէ մենք մէկէ մը նեղուինք, կամ մեզի նեղութիւն տայ, վրան ինչեր կը խօսինք, ինչեր։ Կ'ըսէ մեզի. «Երանի ինծի մեծցնէիր եւ աս խօսքերը չըսէիր»։ Յոբու կինը գիտէք ի՞նչ ըսաւ Յոբին, ըսաւ. «Աստուծոյ հայհոյէ ու մեռիր»։ Յոբ ի՞նչ ըսաւ կինին, ըսաւ. «Դուն անզգամ կնոջ մը պէս կը խօսիս»։ Յովբա 2:9։ Լեզուն աւելի մեծ կռիւներ կը հանէ, քան իր ձեռքով կռիւները։ Հիմա երբեմն կը լսենք, աս մարդը մեռաւ, կ'ըսենք, ինչէ՞ մեռաւ, կ'ըսեն, սրտի տագնապ։ Ի՞նչ է, կը նայինք խնդիրը, կը նայինք, որ խնդիրը լեզուն է։ Հիմա շատ կը լսենք, որ divorce կ'ըլլան, որ զոյգեր divorce։ Կը նայինք, ի՞նչ է խնդիրը, լեզուն է։ Բառ մը կ'ըսէ, երկու բառ կ'ըլլայ, յետոյ կը սկսինք իրարու պոռալ, իրարու կռուիլ։ Եւ մենք հայերս ներողութիւն բառը չունինք, ներողութիւն բառը չենք գործածեր։ Եթէ աս բառը ըսենք, խնդիրը կը մնայ, պէտք է քիչ մը խոնարհինք եւ գործածենք աս բառը, ներողութիւն։ Եթէ չենք կրնար աս բառը գործածել, պէտք է ի՞նչ ընենք, մեր բերանները գոցենք։ Կը պատմուի, թէ օր մը գիւղի մէջ երկու եղբայր կան, ժամերով, օրական ժամերով, խօսքերով իրարու կը վիրաւորեն, ամէն օր։ Ուրեմն մէկ եղբայրը կ'երթայ գիւղին խելացի մարդուն քովը, կ'ըսէ, որ մենք ամէն օր ժամերով իրարու կը վիրաւորենք խօսքերով։ Եկայ, որ ինծի խրատ տաս։ Աս իմաստուն մարդը կը մտածէ, կը մտնայ ներսի սենեակէն, շիշ մը ջուր կը բերէ։ Կ'ըսէ, որ այս ջուրը կախարդական ջուր է։ Եւ որ եղբայրը սկսի պոռալու կամ խօսելու, կռուելու, ջուրը կախարդական ջուր է ասիկա։ Ուրեմն տուն կ'երթայ, ամէն որ եղբայրը սկսի պոռալու, կռուելու, ի՞նչ ընէ, ջուր կը խմէ։ Բերանը ջուր կը խմէ։ Մէկ շաբաթ վերջը խնդիրներ կը մնան, սկսին իրարու սիրել, իրարու սիրով ըլլալ։ Կ'երթայ իմաստուն մարդուն քով, կ'ըսէ, աս ջուրը իսկական կախարդական ջուր է։ Մէկ շաբաթէն խնդիրը մնացաւ, իրարու սկսան սիրել, իրարու յարգել, կը խնդայ կախարդական աս մարդը, իմաստուն մարդը խնդայ, կ'ըսէ, ասիկա բնական ջուր է, կ'ըսէ, պարզ ջուր է։ Բայց աս ջուրը քեզի արգելք եղաւ, որ բերանդ չբանաս, երկու եղբօրդ չպատասխանես։ Չպատասխանես եւ պոռալով չի խօսիս։ Եթէ չենք կրնար ներողութիւն ըսել, կրնանք աս ջուրը մեր բերանը դնել։ Երրորդը, լեզուն թոյն է։ Յակոբոս 3:8։ Մենք երբեմն մեր լեզուներովը ուրիշներուն կը թոյնաւորենք, մեր խօսքերովը կը վիրաւորենք, կը վիճաբանենք եւ կը բամբասենք եւ կը կռուինք։ Մանաւանդ հիմա, հիմա կը նայինք, ամէն մարդ ջահ եղեր է։ Մէկ խօսք չի կրնար որ համբերել, մէկ խօսք չի կրնար որ շարժել։ Դուն դիմացին պարզ խօսք կ'ըսես, ինքը սխալ կը հասկնայ, կամ ուզածին պէս կը հասկնայ, եւ անկէ վերջ կը սկսինք իրարու վիրաւորել։ Չորրորդը, լեզուն երկու տեսակ է։ Մատթէոս 5:37։ Ձեր խօսքերը ըլլան այո՛ն այո եւ ոչ՛ը ոչ, եւ ասկէ աւելի չարը յառաջ կու գայ։ Ինչո՞ւ մարդիկ երկու լեզու ունին։ Որովհետեւ երկու մտքով են։ Քեզի հիմա այո կ'ըսէ, քանի վայրկեան վերջը ոչ կ'ըսէ։ Աս մարդիկները վտանգաւոր են, քեզի խոստում կու տան, բան մը կ'ըսեն քեզի, յետոյ վազ կ'անցնին։ Եւ ետ կը քաշուին, եւ յետոյ օգուտ չունին։ Աս անձերը իրենք կ'օգնին եւ դիմացի անձն ալ կ'օգնեցնեն, որ ամէն վայրկեան տեսակ մըն է, ետեւէ տեսակ մը, առջեւէ տեսակ մը, եւ ասոնք իրենց լեզուին ծով կ'երթան։ Հինգերորդը, լեզուն շատախօս է։ Երբ խօսելու սկսինք, ժամերով կը տեւէ։ Դիմացի անձը կ'ըսէ, կը բաւէ, հանդարտիր։ Կ'ըսէ Ղովսասիս 3:9, իրարու սուտ մի խօսիք, հին մարդը իր գործերով ձեր վրայէն հանեցէք։ Մեր լեզուն, ըսինք, շատ կը խօսի, ոչ կ'օգնի, ոչ ալ կը հանդարտի։ Շատ խօսողը մեղք կը գործէ, մեղքի մէջ կ'իյնայ։ Մէկը կա՞յ որ բնաւ սուտ չէ խօսած։ Ամէնս ալ կը սխալինք։ ձեզի ըսեմ, որ ես ճերմակ սուտ խօսիմ։ Ճերմակ սուտ, ճերմակ սուտը, կ'ըսէ, լաւութիւն է պատմէ, որ թէ իմ հայրս ունեւոր էր, տուներ ունէր, խանութներ ունէր, ասիկա կ'ըսէ սխալ չէ, մեղք չէ։ Աստուծոյ քով ճերմակ սեւ սուտ չկայ, ամէնը սուտ է։ Լաւ, ըսի ի՞նչ է լեզուն, ըսինք առաջին ի՞նչ է, ըսինք լեզուն կրակ է, երկրորդը լեզուն մահ կը տանի, երրորդը լեզուն թոյն է, չորրորդը լեզուն երկու տեսակ է, հինգերորդը լեզուն չարախօս է։ Ուրտեղէ՞ն կու գան լեզուին խօսքերը, ուրտեղէ՞ն կու գան։ Համար կարդանք։ Մատթէոս 12:35։ Բարի մարդը իր սիրտէն բարի գանձեր, բարի բաներ կը հանէ, եւ չար մարդը իր սիրտէն չար գանձեր, չար բաներ կը հանէ։ Ուրեմն խօսքեր կու գայ մեր սիրտէն։ Սիրտէն կու գայ այն խօսքերը, որ դուն եւ ես պահած էինք, եւ որ չարանանք, բարկանանք, դուրս կ'ելլէ։ Երբ որ մէկ հատ, մէկ հատ դուն նայ, բարկացած ատենը, որ բարկանաս, նայ ինչ գեղեցիկ խօսքեր կ'ելլէ։ Դիմացի անձը կը զարմանայ։ Եթէ մեր ականջ կը գոցէ, որքան որ գեղեցիկ խօսքեր կ'ըսես, որքան որ վատ եւ չար խօսքեր կ'ըսենք։ Շատ դիւրին է, ուզես դիմացի անձը գիտնալ, եթէ կռուիր, եթէ բարկացիր, եւ ըսէ այն խօսքերը, որ կ'ելլէ իր բերնէն քու հանդէպդ։ Վասնզի բերանը սիրտին աւելցուքէն կը խօսի, Մատթէոս 12:34։ Ուրեմն բերանը, լեզուն սիրտին դուռն է, որքան որ չար խօսքեր պահած ենք, օր մը պիտի գայ, որ դուրս ելլէ։ Դաւիթ թագաւոր կ'ըսէ Սաղմոս 51:11, ի՞նչ կ'ըսէ, եւ կ'աղօթէ, կ'ըսէ. «Ով Աստուած իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ»։ Ի՞նչ պէտք է ընենք, որ մեր լեզուները զսպենք։ Ի՞նչ պէտք է ընենք։ Շատ կարեւոր է, որ մեր լեզուները զսպենք, որովհետեւ շատ խօսելով մեղքի մէջ կ'իյնանք, որովհետեւ հաշիւ պիտի տանք։ Ամէն բան, որ մեր բերնէն կ'ելլէ, հաշիւ պիտի տանք։ Գրուած է Մատթէոս 12:36. «Եթէ մէկը իր եղբօրը անմիտ ըսէ, հաշիւ պիտի տայ»։ Որովհետեւ բան մը խօսիս բերնէդ, ետ չի դառնար քու բերանդ։ Երրորդը, լեզուն զսպողը խելացի է, Առակաց 10:19։ Շատ մարդիկ կարծեն խօսելով աւելի խելացի կ'ըլլան, աւելի իմաստուն կ'ըլլան։ Երրորդը, լեզուն զսպողը ուրախ եւ հանգիստ կեանք կ'ապրի։ Հիմա դուք նայեցէք, մեր մէջ ով որ քիչ խօսի, աւելի հանգիստ է, գլխու ցաւ չունի։ Չորրորդը, շատ կարեւոր է մեր խօսքերը ինչպէս կ'ելլեն մեր բերանէն։ Գեղեցիկ, նուրբ, ձայնին թոն ինչպէս կ'ելլէ։ Եթէ այսօր հարցնենք մեր ամուսիններուն, որ ամենէ գեղեցիկ օրերը ե՞րբ են կեանքիդ մէջ, ի՞նչ կ'ըսեն։ Նշանուած օրերը։ Նշանուած օրերը։ Ինչո՞ւ նշանուած օրերը, որովհետեւ որ թոնը, ձայնին թոնը փոխուած կ'ըլլայ։ Իրարու, Չէ, չըսեր։ Իրարու եղանակով խօսինք, հոգիս, մէկ հատիկս։ Ահա։ Պէտք է ամէն օր աղօթենք։ Դաւիթ թագաւոր ամէն օր կ'աղօթէր, կ'ըսէ Սաղմոս 141:3. «Ով Տէր, պահապան դիր իմ բերնիս»։ Դաւիթ թագաւոր ըլլալով, օրական եօթ անգամ կ'աղօթէր օրը, որ Տէր, պահապան դիր իմ բերնիս։ Ինչպէ՞ս կրնանք յաղթել, ազատիլ այս խնդիրէն։ Ինչպէ՞ս կրնանք։ Ինչպէ՞ս կրնանք յաղթել։ Առաջինը, ամենէ կարեւորը, պէտք է Յիսուսը ընդունինք մեր բոլոր սրտով, մտքով, հոգիով։ Միայն մեր լեզուով չէ, մեր լեզուներով, հապա մեր սրտով, որովհետեւ միայն Յիսուս կրնայ մեզի փոխել, որովհետեւ մենք ծնած ենք, մեր մէջ չարութիւն կայ, մեղք կայ, մեղքով կ'ապրինք, անոր միայն Յիսուս կրնայ մեզի փոխել։ Եւ եթէ դեռ այսօր մարդիկ կան քու կեանքիդ մէջ, դեռ իրենց հետ չես խօսիր, նեղուած ես, իրենց բարեւ չես տար, եթէ ճամբան տեսնենք, ճամբան կը փոխենք։ Տարբեր տեղ գալու, որ իրեն չի տեսնանք, իրեն բարեւ չի տանք, իրեն երես չի տեսնանք։ Հետո կ'ըսենք, Յիսուսը ընդունած ենք եւ կ'աղօթենք։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս, ըսաւ, որ աղօթես, գնա եղբօրը հետ, անմահուն հետ հաշտուէ, հետո եկուր աղօթէ։ Եթէ մէկէ մը նեղուած ես, կ'ըսէ Յիսուս, մի աղօթեր։ Աղօթքը պիտի չլսուի։ Յիսուս կ'ըսէ Մատթէոս 6:15. «Եթէ դուք չներէք մարդոց իրենց յանցանքները, ձեր Հայրն ալ պիտի չներէ ձեր յանցանքները»։ Մենք ի՞նչ կ'ըսենք, եթէ չի գայ քովս, ներողութիւն չխնդրէ, ներողութիւն չխնդրէ, չեմ ներեր։ Մատթէոս 18:21, Պետրոս ի՞նչ ըսաւ Յիսուսի. Քանի՞ անգամ պէտք է ներէ։ Ի՞նչ ըսաւ, եօթ անգամ քանի՞։ Եօթ անգամ 70 քանի՞ կ'ընէ։ 490, այսինքն ամէն օր, ամէն օր, ամէն ժամ պէտք է ներես։ Բայց պիտի ըսես, եղբայր, մէկը չի գիտեր որքան ինծի վիրաւորած է, որքան ինծի նեղութիւն տուած է, որքան իմ սիրտս կոտրած է, որքան վրաս խոզած է։ Դիւրին բան մը չէ, գրենք, դիւրին բան մը չէ։ Ասանկ անձեր ներել շատ դժուար է, բայց այսպիսի անձեր կը մոռնան, որ Յիսուս իրենց յանցանքները, իրենց մեղքերը, որ մենք ամէն օր կը վիրաւորենք, մեր սխալները, իրենք Յիսուս ներեց։ Յիսուս խաչին վրայ ինչ խօսքեր ըսին, գամեցին ձեռքերը, ոտքերը, վրան ապտակ զարկին, թքեցին, ամէնուն ներեց։ Չըսաւ թող գան ներողութիւն խնդրեն, յետոյ կը ներեմ։ Հապա ըսաւ, ով Աստուած, ներէ իրենց, չեն գիտեր ինչ կ'ընեն։ Մենք մինչեւ այսօր մենք ամէն օր Յիսուսի կը նեղացնենք, նեղութիւն կու տանք, մեղքեր կ'ընենք, յանցանքներ կ'ընենք, եւ ինքը կը ներէ եւ կը մոռնայ, կը մոռնայ։ Պէտք է մենք ալ ներենք եւ մոռնանք։ Եթէ մեր ձեռքը վէրք կայ, եթէ քրեմ դնենք, դեղ դնենք, քանի՞ օրէն կը լաւնայ։ 5 օրէն կը լաւնայ։ Բայց եթէ ամէն օր հետը խաղանք, սրտնանք, վէրքը քանի՞ ամիս կը տեւէ։ Ամիսներ, տարիներ կը մնայ, չերթայ։ Պէտք է ներենք եւ մոռնանք։ Յիսուս չըսաւ միայն ներեցէք, հապա գիտէ՞ք ինչ ըսաւ նորէն։ Ինչ ըսաւ։ Չըսաւ միայն ներեցէք, ոչ բան մը ըսաւ, ինչ ըսաւ։ Աղօթեցէք։ Աղօթեցէք։ Մատթէոս 5:44, Յիսուս կ'ըսէ. «Աղօթք ըրէք անոնց համար, որ քեզի կը չարչարեն, կը հալածեն, նեղութիւն կու տան, վրադ կը խօսին։ Աղօթէ»։ Երբ իրենց համար կ'աղօթես իրենց անուններով, օրը պիտի գայ եւ իրենց պիտի սիրես եւ իրենց պիտի ներես, եւ դուն պիտի հանգստանաս։ Գիտեմ թէ դիւրին բան մը չէ, բայց Աստուծոյ քովը անկարելի բան մը չկայ, բայց քիչ մը պէտք է խոնարհինք։ Կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, փնտռենք մէկ համար կայ, որ կ'ըսէ Յիսուս, ինծմէ սորվեցէք։ Ի՞նչ համար է, մէկ համար։ Հեզ եմ ու սրտով խոնարհ։ Հեզ եմ ու սրտով խոնարհ։ Յիսուսէն սորվինք հեզ ըլլալ եւ խոնարհ։ Պէտք է սորվինք։ Եւ դեռ պէտք է սորվինք, որ Յիսուս լուռ էր։ Քանի տեղ կարդանք, որ Մատթէոս 26, Յիսուս լուռ կեցաւ, քանի տեղ լուռ կեցաւ։ Օր մը կը պատմուի, թէ երաժշտական համալսարանի մէջ մուզիկի պարոնը դաս կու տայ, եւ իրեն համար կարեւոր կէտ մը կայ, երբ որ նուագ կ'ըլլայ, նուագի տեղեր մը կայ, պէտք է նուագ կենայ։ Շատ կարեւոր էր։ Աշակերտները ըսին, որ շատ կարեւորութիւն կայ այս կէտին վրայ, silent, պէտք է տեղ մը silent, պէտք է կենայ նուագը։ Քանի տարի վերջ, երբ աշակերտները սկսան նուագ նուագել, նուագ կրել, տեսան, որ silent ըլլալը շատ կարեւոր է։ Նուագը աւելի գեղեցիկ կ'ըլլայ կոր, նուագը աւելի տարբեր կ'ըլլայ կոր։ Տեսան, որ շատ կարեւոր է silent, լուռ կենալ նուագի մէջ։ Նոյնպէս մեր կեանքի մէջ շատ կարեւոր է մեր կեանքի մէջ լուռ կենալ, silent ըլլանք, որ շատ կարեւոր է, որովհետեւ այս աշխարհի կեանքով զբաղուած ենք։ Պէտք է լուռ կենանք, որ Աստուծոյ ձայնը լսենք, իր կամքը հասկնանք մեր կեանքերուն մէջը։ Ինչ կ'ըսէ Յիսուս, երբ որ աղօթես, մտիր քու ներքին սենեակդ, այսինքն առանձին աղօթէ։ Երբ որ աղօթես, դուն Աստուծոյ հետ կը խօսիս։ Երբ որ Սուրբ կարդաս, Աստուած մեզի հետ խօսի Սուրբ Գիրքով, եւ այն ատեն յարաբերութիւն կ'ունենանք։ Աստուած ինչո՞ւ համար լեզուն տուած է։ Ինչո՞ւ համար լեզուն տուած է։ Տուած է, որ իրեն փառք տանք։ Պէտք է փառք տանք ամէն օր։ Եւ օրը քանի՞ անգամ։ Փառք պէտք է տանք, որ մեզի կը պահէ, մեզի կը հոգայ, մեր բոլոր պէտքերը կու տայ։ Փառք տուր, որ ինչ որ դուն ունիս, ուրիշին համար երազ է։ Փառք պէտք է տանք։ Փառք տանք ամենակարող Աստուծոյ, որ մեզի ամենէն գեղեցիկ նուէր տուած է, Յիսուսը, որ մեզի համար կեանքը տուաւ եւ մեզի համար կեանքը զոհեց, որ մենք նոր կեանք ունենանք։ Բայց մենք փառք տալու տեղը ի՞նչ կ'ընենք։ Ամէն օր կը գանգատինք։ Ամէն օր երգ մը կայ, որ հինգշաբթի գանգատ, երեքշաբթի, ամէն օր գանգատ։ Ամէն օր գանգատինք։ Եւ եթէ մէկը մեզի մէկ բառ մը ըսէ, մէկ խօսք մը ըսէ, իրիկուն չենք պառկիր։ Մինչեւ առտու արձակ կը քանանք, կարդանք աչքերնիս ուռած։ Մէկը մէկ խօսք ըսաւ։ Եթէ նայինք Պետրոս առաքեալին կեանքը, Պետրոս առաքեալ բանտին մէջ գետինը պառկած, շղթաներով կապուած եւ հանգիստ խորունկ քունի մէջ էր։ Հրեշտակ եկաւ, որ իրեն արթնցնէ, պոռաց. «Պետրոս, Պետրոս»։ Պետրոսը պառկած էր։ Ի՞նչ ըրաւ։ Իր դողը սպաննեց, որ լեզուն տուած է, որ իրեն համար ի՞նչ ընենք։ Վկայենք, վկայենք։ Աստուած կ'ուզէ, որ իրեն համար վկայենք ամէն տեղ, գործի մէջ, տունի մէջ, ամէն տեղ։ Ո՞վ կրնայ վկայել, ով որ Յիսուսը ընդունած է բոլոր սրտով, մտքով եւ հոգիով։ Տարիքը կապ չունի։ Մինչեւ 100 տարեկան կրնաս վկայել, աղօթելով, գիրք տալով, քրտինք տալով, եկեղեցի հրաւիրելով, եւ ամենէն կարեւորը քու կեանքովդ պէտք է վկայես, որ իրենք լաւ գիտեն, թէ ինչպէս պէտք է հոգեւոր մը ապրի։ Անոր համար պէտք է նուիրուած, նուիրուած կեանք պէտք է ապրենք։ Յիսուս մեզի այս հարցումը պիտի հարցնէ, երբ երկինք երթանք. քանի՞ հոգի քու միջոցովդ փրկուեցաւ, ապաշխարեց։ Քեզի պիտի հարցնենք, ինչո՞ւ համար ինծի չվկայեցիր, ի՞նչ պիտի ըսես։ Գործ ունէի, թոռնիկներս, ամուսինս մեծցնէի կոր։ Քեսուկ զբաղուած էի Facebook-ով, կամ կը վախնայի վրաս խօսին, ըսեմ՝ ինչ հոգեւոր եղար, ինչ սուրբ եղար։ Ի՞նչ կ'ըսէ Մատթէոս 10:29, Յիսուս ըսաւ. «Մի վախնաք անոնց, որ մարմինը կը սպանեն ու չեն կրնար հոգին սպանել, հապա վախցէք անոնցմէ, որ հոգին ու մարմինը գետինին մէջ կորսնցնեն, դժոխք տանին»։ Մի վախնաք բառը քանի՞ անգամ գրուած է, 300, այսինքն ամէն օր քեզի հետ է, ամէն օր քեզի հետ է, մի վախնար։ Մենք երբ որ սկսենք վկայելու, կը մոռնանք իրարու վրայ խօսիլ, իրարու վրայ բամբասենք։ Կը սկսենք իրարու համար աղօթել եւ սէր կ'ըլլայ մեր մէջը եւ իրարու աւելի կը սիրենք։ Այսօր վկայող եղիր, քաջալերող եղիր, սիրող եղիր։ Օր մը պզտիկ տղայ մը, ինքն եւ ընկերը հեծիկ քշելով կ'երթան, կ'ըսէ որ մայրը՝ ժամը 3-ին տուն եղիր։ Բայց բան մը կը պատահի, խնդիր մը կը պատահի, տղան ժամը 4-ին տուն կու գայ։ Կ'ըսէ՝ մայր, ինչո՞ւ համար ուշացար։ Կ'ըսէ՝ ընկերիս հեծիկը կտրուեցաւ։ Կ'ըսէ որ դուն ի՞նչ կը հասկնաս հեծիկ շիներէն։ Կ'ըսէ՝ ես հեծիկը չշինեցի, հապա ի՞նչ ըրիր, իրեն օգնեցի։ Ինչպէ՞ս օգնեցի։ Ըսաւ՝ նստայ հետը լացի։ Տեսայ որ կու լայ, նստայ հետը լացի։ Ամէն լաւ բան որ կ'ընես կեանքիդ մէջը, որ ուրիշներուն քաջալերող ըլլաս։ Եւ որ կու լայ, հետը լաց։ Եւ որ հիւանդ է, այցելէ։ Եւ որ օգնութիւն կ'ուզէ, օգնէ։ Եւ ամենէն կարեւորը, որ պէտք է տեւական սիրող ըլլանք։ Թէ մէկ գաւաթ ջուր տաս, Աստուած չի մոռնար քու ըրածդ եւ պիտի քեզի վարձատրէ։ Որ կ'ըսէ. «Այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնան ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է»։ Տեղեկութիւն կ'ուզեմ տալ, որ քանի հոգիներ կ'ապաշխարեն օրական։ Գրեթէ 200,000 հոգի Յիսուսը կ'ընդունի ամէն օր։ Արեւմտեան Քորէա, Արեւմտեան Քորէայի մէջը 1900 թուականին մէկ հատ հոգեւոր չկար, մէկ հատ հոգեւոր չկար, 1985-ին 2 միլիոն, 1995-ին 12 միլիոն, 2017-ին 25 միլիոն են, գրեթէ իրենք 70 միլիոն են, կարող 25 միլիոնը հոգեւոր է, քրիստոնեայ չէ, քրիստոնեայ հոգեւոր է։ Չինաստան, 1900 թուականին մէկ հատ հոգեւոր չկայ։ 1950-ին 1 միլիոն, 1995-ին 100 միլիոն, 2017-ին 250 միլիոն հոգեւոր։ Հնդկաստան կայ 200 միլիոն, ամէն տեղեր կայ, Ինդոնեզիա, որ կ'ըսենք, որ թիւը ամէն օր հազարներով կ'ապաշխարեն կոր, բայց հայ ազգը 1900 թուականին գրեթէ կէսէն աւելի հոգեւոր էին, 1900 թուականին։ Բայց հիմա կը տեսնենք, որ ցաւալին Աստուծմէ հեռու են, մանաւանդ նոր սերունդը Աստուծմէ շատ հեռու է, անոր համար պէտք է աղօթենք եւ վկայենք մանաւանդ հայ ազգին համար։ Ըսինք ինչ են լեզուները, հինգ հատ են կտոր։ Ինչ են, ըսինք, առաջինը կրակ է, երկրորդը մոռցաք։ Թոյն, թոյն ըսինք։ Մահ կը տանի, երրորդը թոյն է, չորրորդը երկու տեսակ է, հինգերորդը, որտե՞ղէն կու գան լեզուին խօսքերը, սիրտէն կու գան։ Ի՞նչ պէտք է ընենք, որ մեր լեզուները զսպենք։ Միշտ ունենանք։ Առաջին անգամ պէտք է Յիսուս ընդունենք, մեր բոլոր սրտով, մտքով, հոգիով, եւ աղօթենք իրենց համար անուններով, պէտք է ներենք եւ մոռնանք, եւ պէտք է վկայենք եւ տեւական փառք տանք։ Ամէն, ամէն, աղօթենք, աղօթենք։ Ով Տէր, կը խնդրենք, որ մեր լեզուները մաքուր պահենք եւ եւ դուն պահապան ըլլաս։ Եւ տաս որ միայն քեզ համար գործածենք քու փառքիդ համար։ Եւ ամէնը որ քեզ ընդունինք մեր սուրբ